Hello, changsatai, ia gital chakchakgipa video-na A·chik 999 Play channel-o na·simang sakanti sakprak-prakkon rimchaksotaia, sakantinan Merry Christmas and Happy New Year mo. Bilsi gitalnaba na·simang sakantikon rimchaksoa aro kusi ong·a. Hai, an·ching bilsi gitalkoba kusi ong·e nichaksona mo. Indakemna iade na·simangni giveaway-ni result-ko aganatgen. Ia video-ko bon·e nibo aro gitalnaba aganatgen, baita sakna on·gen, ukoba aganatgen datango mo. Indakemna gital mande ong·ode, na·simang video-ko da·osa nikchenggipa ong·a ong·ode, ia video-ko subscribe ka·bo, all notification step-o, giveaway-rangko pangna bak ra·e rona ong·ode mo. Indiba ra·na sikjakgipakode anga draja aganja mo. Drai aganja, indiba ra·na sika ong·ode, giveaway bak ra·na sikode, man·na kusi ong·ode mo. Jeko on·enga kusi ong·e lucky gnange na ong·ode, man·angna sika ong·ode, video-ko subscribe ka·bo, all notification-ko step-o, like ka·bo, indakemna ia video-ni description link-o anga giveaway video-ko on·atenga, uchi napbangemna na·simang gital mande ong·ode, comment ka·ai, like ka·ai, ka·dingsmite like ka·e donbabone. Ka·onange ong·jane, kusi ong·pret-pretani video ong·enga mo, iade na·simangna knalo result on·atgenok sakbrina top up giveaway 250-ani mo. Diamond 320 dake saksao man·genne, knalni result-de mo. Indakemna result video anga extra redeem code-ko na·simangna ku·chakaha. Uade jeba man·e gaichena screen-o anga a·bachengaoni bon·aona redeem code number-ko ge·sa ge·sa dakemna mesokanggen, na·simang screen-niko name check ka·bone, number ge·sa ge·sa nadogen, ua number-ko man·nikna joton ka·bo skanggiparang, jeba mo, anga darangnaba mikkang basijawa. Na·simang jeba man·bo, screen-o extra ge·sa donga, comment picker man·gipaba man·aikan, jeba man·aikan, unade anga mikkang basigija on·atenga, jeba man·nikna joton ka·aibojokne, knalni result-o anga somaikode aganatjawajokkon, somaiko aganata manede, mai somai anga somai man·gen, ukode aganatjawa, darangnaba anga somaikode video upload ka·anikode anga aganatjawane. Na·simang gisik nange video-ko nisoaibo, knalni bako extra redeem code ge·sa donga mo, comment picker winner ong·gipaba man·aigen, winner ong·gijaba man·aigen, uakode nikchenggipasa man·aigen mo. Sakbrini top up comment picker mo, giveaway donga. Knalo result on·gen. Gualenggen, saobade gital manderang ong·ode mo. Bano maiko dakatenga. Ua ia da·o angni on·atgipa video-o anga link-o, description box-o video-ni link-ko on·atenga. Uchisa comment ka·bone. Ia video comment ka·ode, iade aganatgipasa mo, result-na aganatgipa video-sa. Uni giminsa uchi napangbo, giveaway video-o na·simang like ka·e, ka·dingsmite like ka·emna, comment ka·e donatbo mai neng·ani. Tusiariba comment ka·etbo, like ka·etbo, rama re·ruruiba man·a. Letincha napangeba atchongariba comment ka·et rimari. Man·a nanga, najokode man·aino, bang·o bang·jaoba anga jeko ka·sae on·onga. Na·simang bak ra·na sikode mo, kusi ong·e bak ra·chimbo. Nanagri comment mangmang ka·emna, man·a ong·ode mai namja aro na·simang jeba man·bo kusi ong·rimbo mo. Uni ja·mano anga na·simangna bilsi gitalna offer on·atgenne. Ayao, angade bilsi gitalnade na·simangnade offer on·telna nanggera kusi ong·a na·simangba sai sai. Brok, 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 brok dakbibitonga da·ning, tapbrok, tapbrok dakemna ka·etonga. Hei, kusi ong·a bangaba na·simangna banga pakbrok, pakbrok dakemna, pakbrok ari, pakbrok ari on·gen ku·chakaba. Pakbrok, pakbrok on·gen, sak chikingna angade kusi ong·pret, angni ka·tong gisik gimikchi. Chamanjokne, sak chikingna bilsi gitalo kusi ong·prete anga chamanjok, amount-kode anga aganatkujawa, sak chikingna on·atgenne, sai sai ra·angbo, angade Free Fire-de, na·simangna video tariatade gameplay-koba ka·na man·jaengjok, jekoba ka·na man·jaengjok, giveaway-ni news-rarako on·chichiari dongaigenok na·simangde, giveaway-ni news. Nisochimaibo, kal·akoba nikjawa angni screen-ode, angni video-de, kali ian angni abla mala claim ka·e rogiparangko nikgen. Uan na·simangna Free Fire-ni news ong·aigen, giveaway-ni mo, ua giveaway-nisa. Na·simang bak ra·na sikode ra·bo mo. Aro mitamrangde man·chipja, nachipja ingiparang donga mo. Man·aigen, changsade, changsade man·aigen, bilsi gimiko mo, changsade man·aigen. Angni channel donga dipete na·simangna giveaway neng·takjawa, changsade man·aigen, sai sai ra·angchim, sai sai video-ko hai, Garo Hills gimik, Assam hai, Meghalaya, jichaba gimikkona sai sai share ka·bo hai. Kya baat hai, hai kam dongjaba, mai ana neng·ani dongjaba ina de, yau, hai watatbo sai sai, chamangani dongja, tangka bon·ani dongja, aratani dongja, kusi ong·bo, ka·dingsmitbo, like ka·bo, comment ka·bo, giveaway-ko man·angbo, ra·angbo mo. Tapbrok, tapbrok ka·achimbo mande gitalrangba hai. Inde emna bilsi gitalnade, boma bang·e ra·jokma na·songara, boma. Comment-o aganatbo, boma sawa sawara, comment-o aganatbo, bilsi gitalode, 12 bajina kusi ong·pret prete boma so·atgen angaba. Bomade bang·e ra·bajokani ra·bade, bosta gni dona sajao. Ga·supile tarie donjok ne, mna 12 baji su·pret·pretgen nokmo. Bilsi gitalna. Na, na·simangba kusi ong·bo. Boma mimang su·aigijamo. Giljarangko name bak ra·chimbo, bilsi gitaloba. Indegimna anga sakchikni offer-ko danga walorang tarinaba dongane. Bilsi gitalnade. Indegimna video ge·sa tariatgen. Knal result on·atgen, result on·atani ja·mano anga video ge·sa, na·simangna comment ka·china gita video-ko namprete silprete tariatgen. Uno na·simangba ka·dingsmite, kusi ong·prete, like ka·e comment ka·bo. Gital mande ong·ode 111 agatenga, na·simang subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo hai. Comment pikandi giveaway-ko bak ra·nade dondikgija angni video, ia angni channel-o, subscribe ka·e all notification-ko depbo, comment ka·bo, aro ia video-ni link-o anga giveaway video-ko on·atenga, na·simang ua link-chi napange mna na·simang subscribe ka·e all notification ka·e, ka·dingsmite mna like ka·e, comment ka·e donatbo. Haida rasong namode, nanaba donga, da·al salsa hanjok, da·al salsa, da·al ia salgimik, aro walo knal pringonasan man·aigenok. Hai, ta·rake gital mande ong·ode subscribe ka·kuja ong·ode ta·rake hai. Ia video-ni link-chi napangemna, description link-chi napangemna, ta·rake na·simang kam ka·na nangko ka·e donbabo mo, comment mangmang ka·nasan, maming mamingkoba dakna nangja. Indakemna, anga video-ko bang·e tarijawaha, video-ko ianon dontongataniha, sakantinan Merry Christmas, Christmas dongangna, advance Happy New Year mo, namgipa bilsi gital ong·china, ukoba kusi ong·e an·ching nichakna, aro unbaksanaba an·chingni ia giveaway-koba gualjana, giveaway-oba bak ra·chimna, giveaway-koba bilsi gitalna, na·simangna sakchikna offer on·atgene. Nisoenggipa sakantikon mitela.